Elle était revenue. C'était un de ces fameux soirs où les nuages sont au rendez-vous et la lune éclairait les rues. 21h32 précisément, elle sonna à la porte. Je fus interrompu dans mon film préféré, quand tout a basculé. Je ne l'attendais plus, mais elle était revenue. Elle qui m'avait quitté depuis si longtemps et que je pensais ne plus jamais revoir, était bien là. Elle était sur mon palier, à m'attendre. Ses pieds étaient trempés et son gilet troué. Ses godasses étaient tachées et son vieux jeans lacéré. Derrière elle, le vent soufflait. La neige tombait de plus en plus violemment et elle n'avait rien pour se protéger. Au début, je ne voyais que son ombre transparaître derrière la fenêtre du salon. Puis, je vis ses lèvres bouger, mais aucun son n'était distinct. C'est uniquement en me rapprochant de la porte d'entrée que j'aperçus tous ces détails. J'hésitai un instant, puis pris de remords, je tournai la clé. Une fois, 2 fois, puis un 3e tour. Cette nuit-là, je m'y étais enfermé pour avoir la certitude de ne pas être dérangé. Je voulais me retrouver seul, sans compagnie. Mais finalement, dès que je la vis, je ne voulais plus la laisser toute seule. Qui sait ce qu'elle aurait pu faire? Je tournai le verrou et enfin descendis dans la planche, tout en tremblant. Elle était triste ce soir-là, cela se voyait. Ses yeux étaient remplis de colère et de larmes, ses cheveux noirs contrastaient avec la neige au dehors. Ses yeux étaient anormalement rouges et effrayants, accompagnés de cernes, comme si cela faisait plusieurs jours qu'elle ne trouvait pas le sommeil. Elle baissa le regard, mais me parlait toujours pas. Peu à peu, elle remontait ses manches, ses membres tremblaient, ses nerfs l'avaient lâché, faisant chanceler ses avant-bras. Honteusement, elle me montrait ses cicatrices. Puis, devant moi, elle pleurait toutes les larmes de son corps. Un à un, les échantillons d'océan s'échappèrent de ses yeux. Je pris peur. C'était la première fois que je la voyais dans cet état. Je me rapprochai pour la prendre dans mes bras. Elle posa la tête sur mon épaule et murmura un mot latin, et soudain me poussa violemment à l'intérieur, tout en récitant un proverbe danois. La méchanceté d'un homme fait de lui un démon, la méchanceté d'une femme fait d'elle un enfer. Sa peau devenait blanche, son visage inexpressif, comme une personne ayant perdu son âme, et son regard se vidait, comme un être déshumanisé. D'un coup, elle entra en dévastant tout sur son passage, comme une tempête dans un pays pauvre, aussi intense que le cyclone de Bola. Elle arrachait les meubles dans mon chez-moi, jetait tout à terre, faisant trembler les murs de mon appartement. Les décombres tombaient au hasard dans tous les coins de la pièce. Je l'entendais crier dans les couloirs, renversant tout ce qu'elle pouvait. Elle jurait, elle menaçait et criait dans tous les sens. Soi-disant, je lui avais fait du mal en l'abandonnant. Elle frappait ensuite dans les murs, marquant son passage avec de légères bosses. Elle trouait le canapé, elle déchira mes vêtements, renversa les armoires et réduisit mon bureau en miettes. Elle faisait plus de dégâts que le tsunami de Sumatra. Je croyais vivre mon apocalypse et mes derniers instants dans la terreur. Effrayé, je me suis caché dans un coin de ma maison pour me mettre en sécurité, mais elle força le passage. J'étais dans ma chambre, tremblant encore sous la crainte. Lorsqu'elle m'entendit, elle fracassa la porte pour venir me voir. Je n'avais plus aucune issue. Elle était en face de moi à nouveau. Son mascara coulait. Elle me vit le souffle coupé, avant de crier, puis on se regarda dans les yeux. On se fixait avec insistance. Le temps s'était arrêté. Nos corps ne bougeaient plus. Les perles à l'intérieur du sablier cessaient de tomber. Seconde après seconde, son visage se détériorait. Elle avait compris qu'elle était encore une fois victime de son excès de folie. Nos lèvres étaient cousues. Le silence était roi. Puis, une larme dégringola le long de sa joue. Une perle d'eau salée s'était échappée, laissant transparaître toute sa fragilité.